Cuaca panas begini, enaknya makan buah dingin kali ya. Makan kayaknya buahnya pada seger banget. Makan dulu ya. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Enak, enak. Buahnya enak banget, manis banget. Buahnya kurang nih, soalnya manis dan segar. Bagi lagi dong buahnya, please bagi ya. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Perut saya jadi nggak beres nih, mulus banget, kebanyakan makan buah sih, jadinya nggak beres nih perutnya.